Mohanpur Bekastini Lepunga Adi Blok by Khobja Sipaini Simi Kami Ketal Gamsa Kebra Thangmani Lahar Ketalke Snamani Samung Khlaijagai Tongmani EM Runel Deburmani Chaita Mumbai Obade Heke Lama Kaham Snamjamani Nugui Amchaini Kami Amchani Lukurok Belekin Khatung Khaja Tai EM Runel Deburmano Homai Relakha Amchaini no Khoroksa Lahar Ketal Snamjamani no Tuine Shakbaitang Kubus Kango Kok matman mablu tam kok hingga naidari sin mabli je noni o am thani em Ronald Debrumani sa chungbai obahai ke lama phis jagi chongmani bahai rok ma chong bistung kolomgan norok obahai ke phis lama hamiate bai ke jekte hemi ma chongmani tabo phis nani bekhak thang chong bahai rok ma chong agi to hasuk belai khino thalani himna chung to belai kotin lama saya rok ongma rok Orang ni orang tanah jasang apa kung lajak, kostong lajak, ke tabuk to tapsu jarai ko, muda-mudi ko je tabuk kedal jetarit lama kanya ni je, saya tok tong ama tahu je sarkar lok, apa hakik tabuk kaham, ngani bakin thang deko tabuk kaham nang jatong, apa hakik ko, koi kilometer lama apa cengsa kan, apa ceng basuk, sasung maya apa ceng bukannya dok ya bah, besok kudi ni rang. Apa ceng kebang muda-mudi kutin ni rang nong nai apa je foto je ram nai rok ta cara klai itu nanti cara kontrak klai itu nai rok borok kaham terus heman apa na sang terus hemi apa noni o am tani em ni sa chung mai obahai ke jeta lama sabjak to mane bono bahir ma tong obahai ke samung tang batang namon ni samung klai ma to kaham no bo jeta je samung lama obahai ke phunugui khai tama mo kaham ni bagai khai tama ba kaham ta ko ni mo ani mong khai ko ro noang ana khai bui parwa je ding ta ko kok chau ki sa na yang no kok chau han ngana kha ba ki sa no bo mong khai to ani mong sai kai monoranjon cái bui cái bao nhiêu ta hơi paran pa kok chau này em no bo ke ta ma sipai kami da sipai na ko lama bor himbor thang na em mà yang jiwa men du thích apa yang tok sau acha yang thang này apa yang kherwa lai komun yang yak jaga apa hanya bai tong mai ta không phải cả không phải